Hujan deras melanda Desa Sukamulya, guys. Hujan dicampur angin, guys. Sangat berat dan sangat kencang anginnya, guys. Hari ini warga Desa Sukamulya, guys, semuanya libur total. Hujan di pagi hari membuat tanaman kopi menjadi lebih segar, guys. Ini cuaca sangat ekstrim, guys. Hujan lebat disertai angin kencang, guys, membuat pohonan jadi bergerak-gerak, guys. Ini cocoknya kita strike, guys. Ikan di larung, guys. Strike, guys. Bagi siapa saja warga Desa Sukamulya yang ingin mancing, segeralah, guys, dikarenakan pasti banyak ikan, guys. Oke, begitu saja. Jangan lupa subscribe dan like, komen yang bermanfaat dan memotivasi kami, guys, agar kami bisa membuat video lebih baik, guys. Oke, terima kasih. Thank you.